Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 8 taríke januwari 2025, buidbaror hóborot istekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Arabicén hóboror surhí ókkol. Rohingya ókkolore zulúm gorá baiyé dé Thuwar Wiratu ehón Mogor uzu firi giyói. Bormar címar hañsé bumbari gorédde híinor abas ókkol fúnonor zoriya Bangladecór címare mojbut gorí félaiyé. Mog ar Híndu ókkolore nizor górot mazé wafes zaibolla ijazot diyé, kintu Rohingya ókkolore node. Boidecór hóboror surhí. Gazat Israele bumbari gorí 24 góntar bútore 31 zon Folostini mari félaiyé. Hóboror húlasa. Buddhist dórmor mabasa Bo Thuwaror Wiratu loiyóre militari kaunsil Cósou Zobung Hing loiyóre Nefedot mazé dola óiye. 2012 conot larái cúru ói baade mabasa Bo Thuwaror Wiratuye Mog ókkol loi miliyóre Rohingya ókkolore zulúm ottasar ar jenosaid ókkol gorá baiyé, Rohingya ókkolor fara ókkolore furat diya baiyé. Ehón foijjonto Rohingya ókkol besahara óiyore 2 lákor uore IDP kemot mazé asé. 4 lák hañsáhañsí Rohingya ókkolore decóttu niyolai diyé. 10,000or uore Rohingya ókkolore mari félaiyé. Házaror uore Rohingyar maiyafuain ókkolore rep goijjé. Bormar koum ókkolore atongbazi Mog ókkole endilla goríyore mara dóra gorí Arkanottú niyolai di baade yó aijja ehón zalem Bo Thuwar íba Mogor uzu firi giyói buli Rohingyar ektivis ekzone hoiyé dé zana giyé. Facebook pejor mazé hásoroitta hotá ókkol uskai diyére Rohingya ókkolore jenosaid gorá baiyé dé héçe mabasa Thuwar Wiratu yó sabut fonnác cámel accíl buli Amerikat jenosaid goijjé dé híin daháiye dé Holokastor sabut fonnác mozin zana giyé. Bormar decór bútore lagatar larái gorát asé dé hétolla Bangladecóttu oinor dúa ókkol dahá zar, aró dhoóñr dhoóñr bum ókkol fúçedde híinor abas ókkol fúna zar. Bangladecór BGB ókkole íin fúniyóre doijjar hañsat mazé Bangladecór címa sóoi ókkol loiyóre fara mojbut gorí diyé dé híyan zana giyé. Teknafor Noyafara aró oinno oinno elaka ókkolottu Bormar hékule oin zoledde híin dahá zar, aró dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol maredde híinor abas ó fúna zar. Mongdur uttore Mangala ar Ferampuror híkka goto cómbare házinna 3 baze Bangladecór Borótolittu oin zoledde héndilla dahá giyé. Aró dhoóñr dhoóñr átiyar ókkolor abas ókkol fúna aiccé buli elakattú gerami ókkole hoiyé dé zana giyé. Teknafor BGBr Teherangor zimmadar Acek Ahammode hoiyé dé mozin endilla hálotot mazé Rohingya ókkole Bangladecót mazé golibolla kucíc gorédde híyanot mazé BGB ókkolor faradari mojbut asé hoiyé dé híyan zana giyé. Bangladecór címa faraiyóre honókiye golibolla ejazot nái buli hoiyé. Bangladecór címar hátot mazé asé dé gerami Helaluddine januwari macór 6 tarikor din Bormar hékule oin zoledde héndilla deikké buli hoiyé. Kintu Bormar hékule hon zagat mazé oin zoledde híyan hoói no fare buli hoiyé. Ar Bormar mazé larái no fúraibó dé híyano acá gorér. Januwari macór 6 tarikor din 36 zon Rohingya Aikkafottú but loiyóre Bangladecót mazé golibolla kucíc gorédde thaimot mazé Bangladecór BGB ye dóri félaiyé dé híyan zana giyé. Kutufalong Rohingya refuji kemottu Rohingyar lidar Muhammod Jubaire hoiyé dé mozin atongbazi Mog bagi ókkole Mongdu tounottu kessú fara ókkolot mazé 50,000 lóti Rohingya asé dé hítararé yó atongbazi Mog bagi ókkole farattú niyoli zaibolla hókum goijjé. Ehón Naincongot mazé lasar hañsot mazé asé dé Rohingya ókkolore ducmonor hóuf asé buli hoiyóre tuli di félaiyé. Ehón Rohingya ókkolore azadir sáñte solafira goittó noder buli Arkanottú Rohingya ókkole perecanir sáñte Arabicónor mazé hoiyé dé zana giyé. Arkan Mongdu tounot atongbazi Mog bagiye larái goríyore tounottu 10,000or uore Rohingya ókkol gór duar félaiyore tounottu niyoli gilgói. Januwari macór 1 tarikor din Mog ar Hindu ókkolore nizor górot mazé wafes zaibolla atongbazi Mog bagi ókkole ejazot diyé. Kintu Ruáingga ókkolóre ejazot nóde. Mog bagi ókkolé larái gorónor zoriya fottí koume nizor gór-duar félaiyóre niyeli giyói de héçe Mog, Hindu, Borgua, Sakma, aró oinno oinno koum ókkol asé. Ruáingga ókkol Islam dórmo mane de hétolla koum ar dórmo forók goríyore Ruáingga ókkolóre nizor górot mazé wafes zaibolla ejazot nóde. Atonkbadi Mog bagi ókkolé Ruáingga ókkolóre buz diyóre hoiyé de, militeri kounsile aró háwayi bumbari ókkol goríbar asé. Ar tuáñr mazé bum ókkol buá góra raikké de hétolla zanor hótora óibo hoiyóre buz diyé buli atonkbadi Mog bagi loiyóre zugazug asé de Ruáingga ekzone hoiyé de zana giyé. Militeri kounsile háwayi bumbari goríle bedeni koum ókkol nizor górot mazé wafes zai fare, Ruáingga ókkol zai no fare hoiyóre atonkbadi Mog bagi ókkolé koum ar dórmo forók gorédde híyan zana giyé. Boidecór hóbor. Gazzar soror hañsot mazé Israilor fous ókkolé bumbari gorí 24 góntar bútore 31 zon Folostini mari félaiyé, aró 57 zon Folostiniye zohóm faiyé buli Folostinor sehete deraye hoiyé de zana giyé. Amerikar embassador Amos Hochsteine hítarar fous ókkolé ehón ham gorédde simar hañsot mazé háittan foijjonto farattú neli giyói, kintu Israilor fous ókkol no nelibó hoiyé de híyan zana giyé. Der macolla larái bon gorí ceasefire óiyore Hamas loi razinama óiye buli BBCr midiyat mazé hoiyé de zana giyé. Héçe burá manúic ar maiyafuain ókkoló eri dibo hoiyé de híyan zana giyé. Gazzat Israile larái gorí 45,885 zon Folostini mari félaiyé, aró 1,09,196 zon Folostini zohóm faiyé de asé. Israil ar Hamasor laráit goto 7 tarík Oktobor 2023 lóti 1139 zon mari félaiyé de asé, aró 200 zonor uore dóri loi giyói de asé de híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor ede eddúr, ar beci sóiya ar fúnaiya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.